hampir tiap bulan batuk pilek, napas berat, pernah kena bronkopneumonia. Halo, ketemu lagi dengan saya Dr. Rudi Hartono. Ini ada pertanyaan dari akun Insya Allah. Anaknya usia 2 tahun, tiap bulan ya batuk, pilek, napas berat, pernah kena bronkopneumonia, sudah berobat ke dokter anak, membaik, dan tiap bulan begitu lagi, disarankan vaksin influenza. Sudah dilakukan 1 kali, dan bulan ini yang kedua. Nah, ini baiknya bagaimana pertanyaannya ini? Nah, jadi dari keterangan yang singkat ini ya, sayang tidak ada jenis kelamin, berat badan, tinggi badan, karena itu saya bisa menilai status gizinya. Nah, ada beberapa penyakit yang berhubungan dengan status gizi, misalnya TBC ya, berat badan susah naik, bahkan bisa turun, dan batuknya itu makin sering, makin berat, ya, lebih dari 2 minggu terus menerus dan makin berat, dan sering badannya anget-anget, sembuh sendiri tanpa obat. Nah, apakah ada yang gejala ini enggak pada anak ibu ini ya? Atau ada enggak orang dewasa yang dicurigai TBC? Pasti dokter anaknya udah menanyakan juga hal ini. Nah, karena ini batuk, pilek, napas berat berulang, nah kemungkinan ini alergi, karena ciri alergi ya dia sering berulang, terutama kena faktor pemicunya, atau mempunyai pola waktu, ya misalnya pagi lebih sering batuk pilek, siang membaik, malam lebih batuk pilek lagi. Nah, itu punya pola waktu. Nah, jadi kalau punya pola waktu, dia sering berulang, kemungkinan alergi itu lebih besar ya. Nah, jadi sementara ya hindari ya, misalnya polusi ya, ada debu, kita tutup hidungnya, hindari asap rokok. Kalau di rumah ya jangan kasih benda-benda yang berbulu, mainan berbulu, selimut berbulu, atau AC yang terlalu dingin. Kalau pakai kipas angin ya jangan menyorot ke badan. Makanan tertentu misalnya coklat, permen, chips ya, ciki dan sejenisnya, kerupuk, es krim itu hindari, atau snack-snack yang manis hindari. Nah, lalu observasi nih, kalau dia mulai batuk pilek yang lebih mulai muncul, dia melakukan apa enggak? Nah, itu dicatat. Nah, atau dia makan apa? Nah, jadi detektif ya. Nah, kalau TBC itu cirinya ya berat badan susah naik, bahkan bisa turun, dan ada faktor ada nggak ada orang dewasa yang dicurigai TBC, pasti dokter anaknya udah menanyakan ya, karena dokter itu kan harus mendiagnosa, oh kemungkinan besar ini, kemungkinan kecil yang ini, dan dicari semua lewat tanya jawab yang mendetail, pemeriksaan fisik, kalau perlu di ronsen, apakah ini udah di ronsen atau belum. Nah, jadi kalau alergi ya kasihlah obat alergi jangka panjang, jangan udah sembuh ya udah stop. Nah, kalau perlu ya 1 sampai 2 bulan, misalnya golongan cetirizine itu aman ya. Ada penelitiannya dipakai selama 18 bulan berturut-turut itu masih aman. Nah, lalu bisa juga kasih yang prokaterol supaya saluran nafasnya nggak sensitif. Nah, boleh juga kalau punya alat nebulizer ya di nebulizer. Nah, jadi jangka panjang sambil menghindari pemicunya, dan diskusi lagi sama dokter anaknya. Nah, mengenai vaksin influenza itu bagus ya, karena di tempat saya praktek di Jakarta ini banyak kasus influenza A. Tapi kalau pada influenza itu ada panas tinggi, batuk yang dominan, pada anak yang lebih besar dia bisa mengeluh, tenggorokannya kalau dia nelen sakit, badan bisa pegel-pegel, dan banyak orang di satu rumah itu mempunyai gejala yang sama. Nah, kalau vaksin influenza itu tidak bisa meminimalisir batuk alergi. Jadi itu 2 hal yang berbeda. Tapi dilakukan imunisasi influenza itu bagus ya, teruskan aja. Nah, jadi diskusi lagi sama dokter anaknya agar mendapat solusi yang lebih bagus lagi. Semoga dapat menjawab ya. Salam sehat.